Ei, ran annim, kinisou ika pwe en mi chuen pwan fifitikich. Soposoponen ach ewe nesen. En mi mochen kuna manau? Ika pwe Kraist, ika pwe Kot epwe koruk ikenai, ka monnota, ika en mi sinei pwe ngunum epwe nenioch? Iwe iei sia nom non oruen kinikinin ach nesen. Aewin, ewe aier. Sipwe wesen pwarata ika sipwe no nennetin aier, aier seni ach kewe pupungau. Pwe me nom non Efisos sopun 2, me nom kich chon nonnom non rochopwak, kich chon u ngeni Kot, nge kich chon apwapwai futukach kewe. Iei usun manauach. Iei minne mi wor ach nipwakingau, mi wor ach pupungau. Iei minne Kraist e warete fan itach, ika e warete ngeni fonufan pwe epwe mano fan itach. Iwe ngang ua mochen nge kich sipwe mefi ach na nipwakingau. Pwe Kot i ese kutta netip mi unus ika netip mi wesewesen aunusa. Pwe fan met e fen kutta, e fen kutta ekkana netip mi mochen i. Ekkana netip mi mochen tongei, ekkana netip mi anong ar epinukunuk won. Iwe, ika pwe manauom epwe much me won ei fonufan, a ina wesen point ngenikich nge, ika pwe manauach epwe much won ei fonufan, ngunum epwe nenioch, en mi nuku nge ngunum epwe nenioch? Ika pwe en mi chuen kapas eis, ngang wesen mochen nge, anean nge nesoponon ach ei nesen nge epwe wesen efisi ngeni pwisin om, ngeni pwisin manauom me ekiek om epinukunuk pwe ewer, ua wesewesen nuku nge upwe kuna Kraist ika upwe kuna manau. Ewe manau ese much non Kraist ika pwe ua ma seni ei fonufan. Pwe ei fonufan esap wesewesen iei neniach. Pwe eu chok nenian sipwe tongeni era nge esap wesewesen iei pukutan neniach. Ei fonufan nenian ach, nenian tipis, nenian pupungauen tipis. Nge fansoun ach chuen nonnom non rochopwak, iei wenewen ach ei kinisou. Pwe Kraist e warete fan itom pwan fan itei. Fan iten ekkewe manau mi nipwakingau. Fan iten ekkewe manau mi mefi ar pupungauen tipis. Ir mi mochen ekkesiwin. Ir mi mochen aier. Iei Kraist e atte fan iten ekkei. Nge ese atte fan iten ekkewe ir mi fen sinei. Ese atte fan iten ekkewe ir mi aunusa. Pwe wesen atte fan iten ngang emon mi pupungau, ngang emon use unus ika use aunusa ei manau. Iwe usun met ngang ua fen era me mesemwan, pwe ngang emon chon mochen manaueni ei manau Kot e pwon ngenikich non an kapas ika non Paipen. Ua men anean nge en me ngang sipwe sinei pwe ena Paipen wesen ina an Kot kapas. Mi wor manau, mi manaman, mi tongeni achikarakicheta. Iwe ina, oruan ach na nesen, ach sipwe tongeni kuna manau mwirin ach ma seni ei fonufan, ach sipwe tongeni kuna manau ach amour seni ei fonufan nge nena non nang, sipwe nuku me etiwa Kraist. Non Jon sopun 3, wokisin 1 ngeni 15, ua mochen watte ngenikich. John chapter 3, verse 1 to 15. A soposopwene non ei wokisin ewe era, non ei nekunion nupwinin, nupwen a rochono, a wor emon chon Sus, souemwenin namanam itan Nikotimus. Pwan i emon Farisi, a feito ren Jises pwe epwe kapas ngeni. A apasa, Rapai, ai ua sinei pwe en ka feito seni Kot, pwe kopwe afanafan ngenikem. Pun esap wor emon aramas a tongeni fori ekkei sokkun manaman en ka fofori, chinon chok ika Kot epwe eti. Non ei chok kukkun wokisin nge Nikotimus a fen sinei ika tepereni pwe ekkewe foffor Jises e fori ese wor e tori. Wokisin 3, iwe Jises a ponueni o ureni, Ewer, ngang upwe kapas ennet ngonuk, are emon esap upsefan, esap tongeni kuna ewe muun Kot. Mwa met. Are en me ngang sisap up sefan, sisap tongeni kuna ewe mun Kot. Ika ponuen ach kapas eis nge sipwe tongeni era nge sisap me kuna ewe manau esemuch. Soposopono. Iwe Nikotimus a ureni Jises, epwe ifa usun an emon aramas epwe uputiw nge a fen chinnap? Epwe tongeni tonong sefan non an inan nenian monukon, fen oruan o uputiw sefan? Nge Jises a ponueni, ewer ngang upwe kapas ennet ngonuk. Emon aramas esap tongeni tonong non ewe mun Kot are esap up ren konik me ngun. Minne a up me won futuk, i futuk. Nge minne a up me won ewe ngun, i ngun. Iei minne kosap nenneiruk ren ai ei urenuk, pwe a men auchea ami oupwe up sefan. Ach sinei Kot ese naf. Sipwe wesewesen up sefan pwe sipwe chon kuna ewe mun Kot. Soposopono. Ewe asepwan a enien ia a finata pwe enien ie. Ka chok rong ngungun, nge kosap sinei ia a enito me ie ika enino ie. Iei usun kosap tongeni awewei usun an aramas up ren ewe ngun. Iwe Nikotimus a ponueni o ureni Jises, epwe ifa usun an epwe tongeni fis ekkei mettoch? Mwa met, ua men mochen nge epwe ina usun manauen ach souneng, epwe ina usun fansoun ach rong porausen Jises nge ese naf ach sinei. Kich mi chok chuen mochen eisini Jises, nge Jises upwe ifa? Nge Jises, ifa usun ai upwe sinei ika ngang emon mi makitiw non ewe puken manau? Nikotimus ese afangafang. Soposopono non wokisin 10 apasa, Jises a ponueni o apasa ngeni, fan en emon sense me non Israel, nge kosap weweiti ekkei mettoch? Ewer ngang upwe kapas ennet ngonuk. Am aua apasa minne am aua sinei. Am aua pwarata minne am aua kuna. Nge ami, ousap etiwa minne ami oua pwarata. Are ua urenikemi usun mettochun fonufan nge ousap nukunuk, epwe ifa usun ami oupwe nukunuk are upwe urenikemi usun mettochun nang? Esap wor mo emon aramas a fen feita nang, pun ngang chok ewe Noun Aramas mi pin nonnom nang. Ua feitiw fonufan o upwe pwan niwinsefanita nang. Iwe usun chok an Moses we aurata won efoch ira ewe ununun serepenit mi for seni piras me non ewe fonuapo, epwe pwan iei chok usun rei ngang ewe Noun Aramas, pwe upwe fokkun kouruta won efoch ira. Saingonon wokisin. Pwe esap nifinifin io mi nukuei epwe tongeni ani ewe manau esemuch.